Mary MacPherson, I have no alternative but to commit you to prison, to teach you and all like you a lesson that you will never forget. 42 days. She only has the Gaelic, sir. Both, please. 42 latha. Gabh do shocair. Bha mi còrr is 50 bliadhna a dh'aois. Chaochail mo chèile, Isaac, agus dh'fhàg mi ann an Inbhir Nis le còignear chloinne. Thog mi fhìn iad, agus mi fada om dhachaigh san Eilean Sgitheanach. Chaidh mi an ceann mo chosnaidh ag altramas a bhean phòsta Turner. Bha ise air leabaidh a' bhàis agus i ann am fiabhras. Chaochail i. 'S ann às a' bhad aig an tòrradh a dh'inns a' bhiodag bheag shuarach ud, Nell, dhan Chaiptean Turner gun do ghoid mise aodach nam mnà. Tha mi sgìth de luchd na Beurla, tha mi sgìth dhiubh cheart dha-rìribh, 's ann leam fhèin gu rathad an cèilidh, tha mi de luchd na Beurla. Chunnaic mise ann am Bruadar saighdearan a' tighinn mun cuairt dhomh, Captain Turner 's dà fhear uasal, 's ghabh mi uabhas, rinn mi èirigh. Chuir iad mi air leacan fuar is chuir iad bòrd fom cheann mar chluasaig, 's b' fheàrr cogaidh siùr dhomh an uair sin, chùm mi suas mi 's rinn mi m' èideadh. Bu mhath dhòmhsa mar a thachair nach robh cogadh gam thachdadh, siud an nì a chùm an taic rium nuair a thachair dhomh im èiginn. Ach seans gun robh mi, thòisich na h-òrain a' tighinn thugam. 'S an fhearg, 's an tàmailt a dh'fhuiling mi sa phrìosan a thug a' chiad òran asam. Agus thàinig an cràdh, 's an t-àr, 's an ana-ceartas a dh'fhuiling mi fhìn 's mo dhaoine am bàrr san òran sin. Bha na h-uachdarain suarach nuair a thuig iad gun toireadh tuathanaich na caorach màl na b' àirde dhaibh. Chaidh sinne fhuadach à ar dachannan. Ar dùthaich air a truailleadh leis a' ghràis, càit an mo shuain, chan eil creud air bochd a ghluaiseas nach tèid a chuaireadh 's a reubadh. Cha b' e siud a bha mi a' faicinn aig na daoine còir a chleachd mi, ach bhith blàth ann an càidreamh 's a bhith a' cumail taic ri chèile. Tha iad a-nis air am fuadach aig an fhoighidinn thar nan cuantan, chan eil geam aig martair buaile, 's chan eil buachaill ann an dèidhean. Gum b' iad siud na daoine còra 's ann nam measg a dh'èid a' chòisir, far am b' àbhaist dhaibh bhith còmhnaidh, 's ann cha robh deidhinn aig na fèidhean. Far an robh mòran de dhaoine, 's ann a tha an-diugh fo chaoraich, cìob air am mullach gach maoile, coin san aonach 's iad ag èigheach. Chaidh agam air òran a chur ri chèile, ach bha mi an dòchas nach fuilinginn uiread de bhròn leis an nathair. Ged nach deigheadh agam air facal a sgrìobhadh, ghlèidh mi na h-òrain nam cheann agus nam chridhe. Tha tuigse agam a-nis gu dè a bha a dhìth orm air talamh tròcair. B' e mo ghleustanas a bhith ri na h-òrain, a' seinn mu fhuileangasan nan daoine agus mu na nithean a bheireadh toileachas dhaibh. Abair togadh cridhe, a bhith òg agus soidhne ann an dìreach mo chàirdean fhèin, gus tàinig bliadhna nan caorach oirnn.